ХӀорш тхо кхуьучу хенахь, тхо доьшучу хенахь, шун йолу условиш а яцара, хӀинца долу неӀмат а дацара, хӀинца санна паргӀато а яцара. Ткъа кхайна гина долу таханлерчу дийнахь гӀийла, хало, и ца гайта гӀерташ, Далла декъала ву Ахьмад-Хьаьжа, царна дӀакхелхина болу вай вежаршна, йижаршна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла царах. Дуккха а нах къахьегна, дуккха а нах синош дӀа а делла. И шадерриг а хӀунда лелийна, хьенан дуьхьа лелийна аьлча, массеран шу дуьхьа лелийна ду-кх. Шу кхиъча, именно Урус-Мартановский районера дешархой, кегийнаш, баккхийнаш, йиша-вежарий кхиъча, районна цхьана дикачу нахах, цхьана кӀенташах, цхьана ийман долуш, цхьана хьуьнар долуш, цхьана доьналла долуш, цхьана нах йисина ю, хӀара кхуьйга кхаьчча. Цара ма йисса тхайх юьсур юй хаьа тхуна. Тхайх йисча шуьга передать ца йича, кхин передать я ненахера йойла дац. Цхьаболчарна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Аса АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла шу, аса АллахӀ Дала шайн ден а, ненан а юьхь а шуна хьекъал лойла, кхетам лойла, Дала шу бахьана долуш, хӀара шу родителаш Дала баккхий бийр бойла. Аса АллахӀ Дала диканиг дойла. Дуьне а, эхарт а Дала декъал дойла. Яккхий санна ханна Дала могуш а долуш, маьрша а долуш, дин чохь а долуш, нохчийн гӀиллакх-Ӏадатца а долуш, Дала йоккхуьйтийла шу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда родителашна.